Sing in English. L'émission où l'on apprend l'anglais en écoutant les tubes de la variété anglo-saxonne avec Sébastien. Hello, Seb Francon, prof d'anglais, is in the place. C'est pas facile de passer derrière le Père Noël quand même, avec son petit charismatique qu'il est. Bienvenue dans cette nouvelle édition de Sing in English, l'émission où l'on apprend l'anglais à travers les paroles des chansons en langue anglaise que vous aimez. Et on est ensemble jusqu'à 12h30, c'est comme ça, un mercredi sur deux, pour votre plus grand plaisir, parce que nous, à Radio Grand Lac, on est comme le Père Noël, on aime vous faire plaisir. Mais quel est donc le principe de cette émission, me demande-t-on ? Eh ben, moi je réponds, nous allons étudier ensemble, au cours des prochaines minutes, les paroles d'une chanson du répertoire anglo-saxon. Et pourquoi faire, me dit-on ? Parce qu'on a tous Google Traduction, voyons. Sébastien, oui, c'est vrai. Vous pouvez utiliser un traducteur automatique, mais vous verrez très rapidement que la machine, c'est pas l'être humain. Elle ne sait traduire que des mots, mais elle ne sait pas traduire le sens. Et surtout pas la dimension poétique. Voilà pourquoi je suis là. Pour vous aider à comprendre le sens que l'auteur a voulu donner à sa chanson et vous permettre de la chanter en sachant de quoi vous parlez. Et si possible, avec la bonne prononciation. Alors aujourd'hui, je vous ai sélectionné une chanson que j'aime beaucoup, bien entendu, puisque c'est moi qui l'ai sélectionnée. C'est une chanson du groupe 21 Pilots et qui s'appelle Stressed Out. Alors, quelques mots sur le groupe 21 Pilots, donc 21 pilotes en français. Alors, j'ai pas vraiment compris pourquoi il s'appelait 21 Pilots, mais ça sonne bien, c'est joli. Ce sont des Américains. En fait, c'est un duo de jeunes Américains qui est devenu célèbre dans les années 2010, notamment avec cette chanson-là, qui s'appelle Stressed Out, de l'album qui s'appelait Blurry Face. Voilà. Donc du coup, ils ont eu un énorme succès avec cette chanson-là. Ils ont fait ensuite d'autres hits, notamment le Heathens, qui est la bande originale du film Suicide Squad, que j'ai regardé encore sur YouTube hier. C'est vraiment extraordinaire. Ils l'ont utilisé aussi dans la série qui s'appelle mince, comment s'appelle cette série que tout le monde regardait? Peu importe, une série américaine que tout le monde a regardé ces dernières années, et donc ils ont utilisé cette chanson-là. Juste un petit mot, les 21 Pilots ont vendu plus de 10 millions de disques, c'est pas mal, à une période où on vend plus trop de disques. Ils ont surtout été écoutés, 12,3 milliards de streams sur Spotify, donc ça veut dire que c'est quand même un groupe qui compte beaucoup dans le répertoire anglo-saxon. Donc nous, ce qu'on va faire, on va écouter 21 Pilots, la chanson Stressed Out, et ensuite on regarde les paroles ensemble. Il y a beaucoup, il y a du chanté, il y a du rappé, et c'est vraiment, j'aime beaucoup, allons-y. No one's ever heard. I wish I had a better voice that sang some better words. I wish I found some chords in an order that is new. I wish I didn't have to rhyme every time I sang. I was told when I get older all my fears would shrink, but now I'm insecure and I care what people think. Running blurry faces, I hear what you think. Running blurry faces, I hear what you think. Wish we could turn back time to the good old days when the mama sang us to sleep, but now we're stressed out. Wish we could turn back time to the good old days.
votre radio. Ça déménage un peu ton titre là. 21 Pilots, oui, alors là, c'est la version live, hein, donc c'est une version live, donc du coup, effectivement, il y a beaucoup d'énergie. C'est un peu beaucoup plus crié que la version originale de studio, mais ça représente bien le groupe aussi, qui est un groupe de rock alternatif, donc ils ont des choses à dire. Mais qu'est-ce qu'ils disent alors? Allons voir ce qu'ils disent, ces gens-là. Première partie, I wish I found some better sounds no one's ever heard. I wish I had a better voice that sang some better words. Alors, I wish, donc c'est deux choses. Le I wish you a Merry Christmas, c'est le verbe souhaiter, d'accord? Mais lorsqu'on a le I wish suivi d'un sujet, pronom personnel sujet, et d'un verbe, c'est assis seulement. Donc ici, ça marque le regret. I wish I found some better sounds. Assis seulement, je trouvais de meilleurs sons. D'accord? I wish I found some better sounds no one's ever heard, que personne n'a jamais entendu. D'accord? I wish I had a better voice that sang some better words. Ainsi seulement, toujours pareil, j'avais une meilleure voix qui chante des mots plus de meilleures paroles. D'accord? Donc the words, ce sont les mots, d'accord? Mais quand on parle d'une chanson, the words of the song, ce sont bien les paroles de la chanson. That sang, puisque c'est le verbe sing qu'on a mis au passé. I wish I found some chords in an order that is new. I wish I didn't have to rhyme every time I sang. I wish I found, donc si seulement je trouvais alors some chords, C-H-O-R-D-S, ce sont des accords, d'accord? Si seulement je pouvais trouver des accords in an order that is new, dans un ordre nouveau, d'accord? Donc avec un nouvel arrangement, il parle de son travail, il parle de sa musique, d'accord? I wish I didn't have to rhyme every time I sang. Si seulement je n'étais pas obligé de faire rimer à chaque fois que je chante, d'accord? Donc là, il parle de lui, il parle de lui-même, il parle de son travail et de toutes les choses qu'il se sent obligé de faire et qu'il regrette de devoir faire. I wish, d'accord? Je regrette dans le sens I wish. Ah, si seulement je n'avais pas à faire ça. I was told when I get older, all my fears would shrink, but now I'm insecure and I care what people think. Donc, I was told, on m'a dit, when I get older, qu'en grandissant, puisque to get older, c'est vieillir, mais c'est grandir aussi. On m'a dit qu'en grandissant, all my fears would shrink. Donc, toutes mes peurs, all my fears would shrink. Alors, le verbe shrink, c'est le verbe rétrécir. S-H-R-I-N-K, d'accord? Donc, que toutes mes peurs, elles vont pas rétrécir, mais qu'elles rapétisseraient, qu'elles diminueraient, qu'elles disparaîtraient. Donc, on m'a dit qu'en grandissant, mes peurs disparaîtraient. But now, I'm insecure. Mais maintenant, je manque d'assurance. To be ou to feel insecure, c'est effectivement, être manqué d'assurance, d'accord? And I care what people think. I care what people think. Je me soucie de ce que les gens pensent, sous-entendu de ce que les gens pensent de moi, d'accord? Et on attaque tout de suite sur My name's blurry face and I care what you think. Répétez 2 fois. My name's blurry face and I care what you think. C'est le pré-refrain. Mon nom est Blurry Face. Donc c'est un personnage qu'ils ont créé. C'est même le nom de leur album, Blurry Face. Blurry, ça veut dire flou. Donc c'est le visage flou. C'est pas visage pâle, c'est visage flou. D'accord? Donc c'est un personnage qu'ils ont créé. And I care what you think. Et je me soucie de ce que tu penses. D'accord? Et ce que tu penses m'importe. My name's Blurry Face and I care what you think. Voilà, c'est ce qu'on entend normalement dans la première version. Donc ici, 21 Pilots, il nous parle de lui, il parle de lui-même, il dit que voilà, il aimerait bien pouvoir trouver de meilleurs sons, il aimerait bien avoir une plus belle voix, il aimerait bien trouver des paroles plus originales, il aimerait bien pouvoir trouver ces arrangements que personne n'a trouvés, mais c'est pas le cas. Et que on lui avait dit qu'en grandissant, toutes ces peurs-là disparaîtraient, mais qu'en réalité c'est pas vrai, parce que l'âge adulte, c'est pas ce qu'on croit, d'accord? Et ce personnage-là, Blurry Face, c'est celui qui le regarde comme ça et qui le juge entre guillemets, c'est celui-là. Donc il va nous dire ça de manière un petit peu énervée. Essayez de choper les mots quand même au passage. Allons-y, 21 Pilots. Sounds no one's ever heard. I wish I had a better voice that sang some better words. I wish I found some chords in an order that is new.
rhyme every time I sang. I was told when I get older all my fears will shrink, but now I'm insecure and I care what people think. Running blurry faces, I hear what you think. Running blurry faces, I hear what you think. My name's Blurry Face and I care what you think. Voilà, c'est ce personnage-là qui est le personnage qui regarde, qui juge, qui observe. Voilà. En tout cas, le chanteur, c'est comme ça qu'il le voit. Et ensuite, on a le refrain. Le refrain qu'on va entendre bien sûr plusieurs fois, puisque c'est le refrain, et qu'il est plus clair en fait dans la manière de pouvoir l'entendre. C'est Wish we could turn back time to the good old days when our mama sang us to sleep, but now we are stressed out. Répétez 2 fois. We are stressed out. Okay? Wish we could turn back time. Donc toujours pareil, le wish suivi d'un sujet, suivi d'un verbe, c'est ah si seulement, ça marque le regret. Ah si seulement, on pouvait, ou nous pouvions, remonter le temps. To turn back time. Donc turn back, revenir, d'accord? Revenir en arrière avec le temps. Donc nous, on dirait remonter le temps. Ah si seulement, on pouvait remonter le temps. Wish we could turn back time to the good old days. Donc to the good old days, au bon vieux temps. The good old days, c'est la bonne époque, c'est le bon vieux temps. When our mama, quand notre maman, d'accord? Donc ils utilisent papa pour daddy aussi, comme nous d'ailleurs en français, des fois on utilise daddy pour dire papa, ils utilisent aussi mama. When our mama, quand notre mère sang us to sleep. Donc to sleep, c'est le verbe dormir, S-L-2-E-P, 2-E-P, pardon. Et le verbe sang, donc c'est le verbe sing au passé, sang us to sleep, chantait pour nous endormir. D'accord? Sang us to sleep. Donc, ainsi seulement on pouvait remonter le temps au bon vieux temps ou à la bonne époque où notre maman nous chantait pour nous endormir. But now we are stressed out. Mais maintenant, nous sommes stressés, d'accord? Stressed, donc le mot que nous on a pris en français, le stress, d'accord? Mais ici, il rajoute le out, la préposition pour intensifier. Donc we are stressed out, on pourrait dire nous sommes constamment stressés. Voilà. On pourrait le dire comme ça. But now we're stressed out. On l'entend dans la chanson qu'ils sont stressés. Ils ont besoin de se défouler. Écoutons ce refrain-là, ça va assez vite. Et puis ensuite, on attaquera le deuxième couplet. Wish we could turn back time to the good old days when the mama sang us to sleep, but now we're stressed out. Wish we could turn back time to the good old days when the mama sang us to sleep, but now we're stressed out. We're stressed out. We are stressed out. Nous sommes stressés, nous sommes constamment stressés, puisque c'est l'âge adulte. Donc voilà, l'époque où on était enfant et où maman nous chantait des chansons pour nous endormir, elle est bien révolue. Voilà. Deuxième partie. Sometimes a certain smell will take me back to when I was young. Sometimes, parfois. Sometimes a certain smell. Parfois une certaine odeur, d'accord? Will take me back, me ramène ou me rappelle to when I was young, me rappelle ou me ramène à l'époque où j'étais jeune, d'accord? Sometimes a certain smell will take me back to when I was young. Parfois, une odeur me rappelle le moment de mon enfance. How come I'm never able to identify where it's coming from? Là, il pose une question en commençant par how come. Donc, how come, c'est how. Plus loin, le verbe come, ça veut dire comment se fait-il, d'accord? Donc, how come, on peut l'utiliser tout seul pour dire comment ça se fait. Là, ici, il fait une phrase. How come I'm never able, comment se fait-il que je ne sois jamais capable to identify where it's coming from, que je ne sois jamais capable d'identifier d'où ça vient. D'où vient cette odeur, d'accord? Ou quel était ce souvenir précis lié à cette odeur. I'd make a candle out of it if I ever found it. I'd make a candle. Donc, vous connaissez le mot candle, c'est la bougie, d'accord? Donc, je fabriquerai, puisque c'est le verbe make, je fabriquerai une bougie de
cette odeur, out of it. If I ever found it, si jamais je pouvais la trouver. Donc il parle de ce souvenir d'enfance et de cette odeur-là. Et si jamais il arrivait à l'identifier, il fabriquerait une bougie. I'd make a candle out of it if I ever found it. Try to sell it. J'essayerais de la vendre, puisque to sell, S-E-2-L, c'est bien le verbe vendre. J'essaierai de la vendre. Never sell out of it. Je n'arriverai pas à la vendre complètement. Sell out of it, je n'arriverai pas à la liquider, d'accord? I'd probably only sell one. Donc le I'd, c'est I would. I would probably only sell one. Je n'en vendrai probablement seulement qu'une. À qui, d'accord? I'd probably only sell one. Je n'en vendrai certainement une seule. It'd be to my brother. Ça serait à mon frère. It would be to my brother. Il parle bien sûr de ses souvenirs d'enfance. Il dit que cette odeur-là, en fait, c'est une odeur de l'enfance. Donc, du coup, qu'il a partagé ça avec son frère. Et s'il pouvait faire cette bougie, il la vendrait à son frère. It'd be to my brother. Ça serait à mon frère. Cause we have the same nose, same clothes, homegrown, a stone throw from a creek we used to roam. C'est une partie un peu râpée. J'ai fait de mon mieux. Alors, cause we have the same nose, parce que nous avons le même nez, d'accord? On parle toujours de la bougie, d'accord? Je vendrai cette bougie, on a le même nez. Same clothes, les mêmes fringues, les mêmes habits. Homegrown, alors homegrown, c'est en un seul mot, ça veut dire qui vient de chez nous, en fait, qui vient de la maison, d'accord? Qui a été fait maison, d'accord? Il parle de ses vêtements, d'accord? A stone's throw from a creek we used to roam. A stone throw. Donc le verbe to throw, c'est le verbe jeter. Et quand on dit a stone throw, c'est un jet de pierre. D'accord? Un jet de pierre, c'est pour désigner quelque chose qui n'est pas loin. D'accord? Donc on était à un jet de pierre ou à 2 pas d'une crique dans laquelle on avait l'habitude de traîner. D'accord? A stone throw. From a creek, C-R-2-E-K, we used to roam, R-O-A-M, à 2 pas d'une crique où on avait l'habitude d'aller traîner, mon frère et moi. But it would remind us of when nothing really mattered. Ça nous rappellerait, remind us, of when nothing really matters, quand rien ne comptait véritablement, parce qu'on était jeunes, d'accord? Ça nous rappellerait le moment où rien ne comptait véritablement, nothing really mattered, ED. Out of student loans and 3 house homes, we would take the latter. Out of student loans. Alors, loans, L-O-A-N, ce sont des prêts. Et student loans, ce sont des prêts étudiants. Donc, on revient quand même dans la réalité. Si on devait choisir entre des prêts étudiants and 3 house homes, 3 house homes, vous connaissez tous les mots. Homes, c'est le foyer. House, c'est la maison. Tree, c'est l'arbre. En fait, les cabanes dans les arbres. Donc, si on devait choisir entre des prêts étudiants et des cabanes dans les arbres, we all would take the latter. Nous choisissions toujours la deuxième solution, d'accord? De latter, L-A-2-T-E-R, ça veut dire la deuxième, ça veut dire la dernière, donc ici la dernière solution. Alors, qu'est-ce qu'il nous raconte ici dans cette deuxième partie? Toujours pareil, en fait, cette nostalgie de l'enfance, où de temps en temps, comme ça nous arrive à tous, on a une odeur qui nous rappelle quelque chose. Et lui, justement, cette idée qu'il a, c'est qu'il voudrait capturer cette odeur-là, la mettre dans une bougie, et cette bougie essayer de la vendre, mais finalement, se dire que il y a que son frère qui aurait cette même odeur et qui accepterait ou qui voudrait bien acheter cette bougie. Parce que lui et son frère, ils ont vécu les mêmes choses. Ils allaient tous les deux traîner dans la crique là-bas. Ils portaient les mêmes vêtements. Et puis, c'était une époque où finalement rien ne comptait d'autre que d'aller s'amuser dans les cabanes, dans les arbres. Donc, une chanson un peu nostalgique. Écoutons cette deuxième partie. Et c'est punchy, Let's go! Voilà,
pas évident, hein. Effectivement, dans cette version-là, qui est une version live, donc où il y a beaucoup d'énergie, de réussir à bien entendre les mots que je viens de vous dire. Mais néanmoins, vous allez réussir car vous êtes très fort. My name's Blurryface and I care what you think. Donc là, on est de nouveau, ensuite, on va reprendre ce qu'on appelle le pré-refrain, d'accord? Mon nom est Blurryface. And I care what you think, et je m'intéresse à ce que tu penses, d'accord? Ou alors ce que tu penses m'intéresse. Wish we could turn back time. Ah, si seulement on pouvait remonter le temps. To the good old days. À la belle époque when our mama sang us to sleep, où notre mère nous endormait en chantant, hein? But now we're stressed out. Mais maintenant nous sommes stressés. Mais maintenant nous sommes trop stressés. Donc ça c'est le refrain qu'on va réentendre. Et puis la dernière partie. Used to play pretend, give each other different names. Alors used to, d'accord, plus un verbe, c'est autrefois, d'accord. Donc autrefois, qu'est-ce qu'il faisait? Play, pretend, on jouait à faire semblant, d'accord? Parce que to pretend, c'est le verbe faire semblant. Used to play, pretend, donc on jouait à faire semblant. Give each other different names, on se donnait l'un à l'autre des noms différents, hein, ce que font les enfants. Used to play pretend, give each other different names. We would build a rocket ship and then we'd fly it far away. We would build a rocket ship. Donc rocket, c'est la fusée, d'accord? Rocket ship, c'est la fusée qui va dans le ciel. We would build, le verbe build, c'est construire. Donc nous construisions, d'accord? C'est un would qu'on utilise pour une habitude dans le passé. Nous construisions une fusée, d'accord? And then we'd fly it far away. Et nous la faisions voler très loin et nous l'envoyions très loin, d'accord? To fly, c'est voler. Far away, donc far, c'est loin. Et away, c'est plus loin, c'est-à-dire dans la direction de l'espace. Donc on avait l'habitude de jouer à faire semblant, de se donner des noms différents, de construire une fusée et d'imaginer en fait qu'elle partait très loin dans le ciel. Used to dream of outer space, de rêver, to dream of outer space. Donc on a space qui est l'espace et puis outer space c'est encore plus loin, donc on va dire que c'est le cosmos, on rêvait du cosmos. But now they are laughing at our face, saying, wake up, you need to make money. But now, mais maintenant, they are laughing at our face, hein, ils rient de nous. Alors, ils rient de nous. Alors, qui? Peut-être, je sais pas, la société, hein, ou alors on se moque de nous. Laughing at our face, saying, en disant, wake up, you need to make money. Wake up, réveille-toi. You need to make money. Tu dois aller gagner ta vie, d'accord? Tu dois aller gagner de l'argent. You need to make money. Donc, on passe de cette époque-là de l'enfance où il s'amusait à faire semblant à la réalité de la vie d'adulte qui dit, tu vas te réveiller un petit peu, mon gars, parce que maintenant, il faut aller gagner de l'argent. Alors, on va écouter cette deuxième partie-là et on va essayer de bien entendre. C'est pas évident. Used to play pretend, give each other different names. We would build a rocket ship and then we'd fly it far away. Used to dream of outer space, but now they're laughing out of face, saying, wake up, you need to make money. J'ai fait de mon mieux. Allons-y. Stressed out. 'Cause we could turn back time to the good old days when the mom was saying, let's just sleep, but now we're stressed out. Wish we could turn back time to the good old days. 'Cause we could turn back time to the good old days when the mom was saying, let's just sleep, but now we're stressed out. 'Cause we could turn back time to the good old days when the mom was saying, let's just sleep, but now we're stressed out. Wish we could turn back time to the good old days.
Wake up, you need to make money. Ben, réveille-toi, enfin, voyons, réveille-toi. Il faut que tu ailles gagner ta vie, gagner ta croûte, gagner des sous, make money. Hein? Pour eux, gagner des sous, c'est to make money. Et puis, ensuite, ils vont nous reprendre ça avec quelques petites variations. Donc, le refrain, wish we could turn back time to the good old days when our mama sang us to sleep, but now we're stressed out. Hein. Si seulement on pouvait remonter le temps à la belle époque où notre mère nous chantait des chansons pour nous endormir, mais maintenant c'est fini, nous sommes stressés ou trop stressés. We used to play pretend money. We used to play pretend, wake up, you need the money. Autrefois, on jouait à faire semblant. On jouait à faire semblant l'argent. On jouait à faire semblant, réveille-toi, tu as besoin de l'argent. You need the money. Used to play pretend money. We used to play pretend, wake up, you need the money. Donc ça, c'est répété. Used to play pretend, give each other different names. On jouait à faire semblant, à se donner des noms différents, different names. We would build a rocket ship and then we'd fly it far away. On construisait des vaisseaux, enfin des fusées plutôt, rocket ship, pour les envoyer au loin. Used to dream of outer space, but now they're laughing out of face, saying, wake up, you need to make money. On rêvait du cosmos, des étoiles, mais maintenant on se moque de nous, they're laughing out our face, et on nous dit, réveille-toi, tu dois gagner ta vie. Eh ben, écoutons cette dernière partie de la chanson. Allons-y. Wish we could turn back time to the good old days when the mama sang us to sleep, but now we're stressed out. Wish we could turn back time to the good old days when the mama sang us to sleep, but now we're stressed out. We're stressed out. Pretend, give each other different names. We could build a rocket ship and then we fly far away. Used to dream of outer space, but now they're laughing at our face. Wake up, you need to make money! Radio Grand Lac, votre radio. Et voilà, donc 21 Pilots, plusieurs versions. Ici, nous avions la version en live récente, et il existe aussi, si vous cherchez sur YouTube, la version Stressed Out Studio, plus calme, plus posée. J'ai envie de dire, c'est même un peu l'inverse, puisque dans la première version, on a ce côté un peu très désinvolte, en fait, un peu américain, où on va balancer les phrases comme ça. Puis ici, on a vraiment la version énervée. Les deux sont très belles, à vous de choisir. J'espère que vous aurez aimé cette émission. En tout cas, c'est avec grand plaisir toujours qu'on se retrouve tous les 15 jours sur l'émission Sing in English pour les chansons de la variété anglo-saxonne, voire même du rock, comme c'était le cas aujourd'hui. La suite des programmes sur Radio Grand Lac. Angélique à 17h, me semble-t-il, c'est ça, pour Place au Possible. Et puis, bien entendu, ho ho ho, we wish you a Merry Christmas. À bientôt, bye bye.